Selamat siang. Iya, selamat siang. Perkenalkan, saya Nur Istiqomah, apoteker yang bekerja pada hari ini. Ada yang bisa saya bantu? Saya mau beli obat, Mbak. Oh iya, buat siapa ya kalau boleh tahu? Buat saya sendiri. Gejalanya sudah berapa hari? Baru 3 hari. Gejalanya apa saja ya? Batuk berdahak, pusing, demam, panas. Sebelumnya apakah sudah minum obat? Belum. Oh, kalau boleh tahu, Mbak tahu tidak gejala sakitnya kenapa? Sebelumnya saya sakit karena kehujanan. Oh iya, Mbak sedang hamil kah? Tidak. Oh, sebentar ya, saya ambilkan obatnya. Nah ini Mbak, jadi saya meresepkan obat paracetamol. Nah ini dia obat penurun panas. Nah kalau Mbak yang sudah tidak panas lagi, diberhentikan ya. Ya, Mbak. Jadi obat ini minum 3 kali sehari. Terus yang ini Mbak, ini obat kombi OBH. Ini untuk batuk berdahak dan flu. Jadi kalau misalnya Mbak berpergian atau sedang mengendarai motor, jangan diminum ya Mbak, karena obat ini dapat memberikan efek mengantuk. Jadi obat ini diminum 3 kali sehari, 15 ml. Iya, Mbak. Oh iya Mbak, saya bungkuskan dulu ya. Oke ini Mbak, ini obatnya. Jadi saya ulang kembali jika apabila panasnya sudah berhenti, mohon diberhentikan ya Mbak.